Ибн Ӏаббас пайхамаран девешин кӀант ву, жимачу дуьйна Ӏилма Ӏамийна ву иза. Пайхамара коьрта куьг хьаькхна хилла боху цо: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل», аьлла. Я АллахӀ, динехь кхетам ло хьуна аьлла. Къуръан гочдар ло хьуна, Къуръанехь кхетам ло хьуна аьлла. Цундела жимачу дуьйна Ӏелам стаг хилла иза. ТӀаккха Ӏумара шен мажлисехь цуьнгахь кхетам чӀогӀа буй хууш, пайхамара доӀа дина ма ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и валош хилла боху. ТӀаккха цхьаболу баккхий асхьабаша аьлла: «Тхуна юкъа бер хӀунда аьлла ду ахь, тхан берийн хеннара волу», аьлла. ТӀаккха Ӏумара царна дийнахь ша гойтур ду аьлла, хӀунда валош аьлла. Схьа а кхайкхина, сурат Наср дешна: «إذا جاء نصر الله والفتح», Делера гӀо а деана, толам беача. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», хьуна гича нах тобанашкахь дин чу богӀуш. «فسبح بحمد ربك واستغفره», хьайн Дела массо а вочунах хеставе, массо а вочунах цӀана а веш, хастам беш, хьайн гечдар деха аьлча. Оцу аятех хӀун хета шуна аьлла хаьттина боху цо. МаьӀна даккхал аьлла. Муьлхха меттехь вай толам баьккхинчу хенахь АллахӀна хастам бан беза, цунна кхидолуш гечдар дан деза, сонта ла а мегар дац, кхидерг иштта боху вайга АллахӀа аьлла. МаьӀна истидлал олу цара, тафсир тӀехула маьӀна даьккхина цара. Ибн Ӏаббас дӀахьаьжна: «أهكذا تقول يا ابن عباس؟» аьлла. Ахьа иштта бохий, хӀай Ӏаббас кӀант аьлла. «لا», аьлла, хӀа, шена иштта ца го аьлла. И дац цигахь лууш дерг аьлла цо. ХӀун ду цигахь лууш дерг аьлла? Цигахь пайхамаран Ӏожалла ю-кх иза, герга еана боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьо дӀаваха, хьо дин кхочуш хилла хьуна, хьан миссия чекхъяьлла хьуна, хьан тӀедиллинарг ахь кхочушдина хьуна, хьо дӀаваха герга ду хьуна, кеста хьо вала кийча ву хьуна, хӀинца хьайна хьан Ӏибадат валан кечам белахь бохург ду аьлла цо. «والله ما أفهم منه إلا ما تفهم، ما أفقه منه إلا ما تفقه». Хьо кхийча бен ма дац цунах кхийча дерг аьлла боху цо. Ибн Ӏаббасе бен вукхара дина истидлал ю боху, далил лаьцна цара. Ибн Ӏаббасин истинбат ю боху. Иза далилашна тӀехьара, ما وراء المعاني олу, маьӀнаш тӀехьара маьӀна даккхар.